Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar uggúa Ruáingga bái bidecót zaiyóre hondila kimoti boni faijjé. Hondila manúic óile raza ókkolor boiçókot boi razar loi mulakat gorí faijjé de endila uggúa manúic. Aró Naruwá hoi ziyán dec asé, yíanor uggúa íba bodda uggúa dhoóñr kumpáni. Íba hondila kumpáni hoilé decór kuna kuna mochúr óiye de endila uggúa dhoóñr kumpáni, Ruáingga bútore ettór dhoóñr kumpáni honó decór mazé nái. Eçé zedún niki garí dehá zar, garí beggín íbar, íbar duanor nam óiye de MR International Super Store. Íbaye Japanottún garí loiyóre Thailand bese, Fiji bese, New Zealand bese, aró bibinno decór mazé bese. Íba hon táke de Naruwá hoi Australiar hañsé hañsé ekkán dec asé, e decór mazé táke de, e decór bodda uggúa birat kumpáni íba. Íbar nam óilde Muhammad Rashid, íbaye kumpánir nam diyé de MR Construction International Company. Añára ekkán íbar bídiyo sai. Various range of clothing was donated to the public by MR Construction at the Tropic Enterprise in Menyang District, with a good number of locals present. After my business go up, now the government helping me, now the public helping me, now the people helping me. I look like Naru people, look my brother and sister. I will continue supporting Naru local, look like my brother, my sister. MR Construction is owned by Mr. Rashid Mohammed and his passion to caring and giving back to the locals in the community. On Saturday, 16 November, Mr. Mohammed organized free clothing giveaway at the Tropic Enterprise. Mohammed said the clothing giveaway was a success and will soon host other free giveaways in the future. Donation only Mr. Mohammed Rashid and with the future partnership, Chuli Gris Kamtura. I need to help in the Naru. How can I am helping the, I am every day 24 hour me thinking about this country. Because the country, the people support me, go up my business, helping me go up my business. Allah is helping me. I have a lot of money, the business for this island. I want to helping the people. How can they me helping the people? Thank you, my brother and sister, and sister look like my family here. Thank you, your interview. Só báiyain, Mastor Rocide bout zaga ba zaga kemfor mazé yó sáajjo modot goijjé. Modorasar fuaindóre yó bout sáajjo modot goijjé. Bana e decor únore goijjé de noó, añára Ruáingga koumore yó goijjé. Onorá só, íbar fúañti raza uddúni asé, basketbol kéla de Naruwér raza. Been installed with court painted and new poles put up for basketball and volleyball board and nets. Honorable Minister for Fisheries and NUC, Wawani Duwijigo MP, received the keys from the Acting Australian Commissioner, Sonia Gray, along with the other sporting equipments donated by the High Commission Office. I would like to thank the Government of Australia for their initiatives and generous support to provide funding to renovate and upgrade existing sports courts around the island. This will provide communities with a new and improved venue for sports, games, recreational activities that will promote a more enjoyable and healthier lifestyle. I wish you well in your sporting endeavors and hope that you will make good use and look after your community courts. Thank you. He later handed the keys to Honorable Minister for Armed Force and NRC, Regan Aliklik MP, who also represents the people of Ubenide in Parliament. Funding for the refurbishment works has been kindly provided by the Australian Government. The Australian Government contributed $390,000 to the Nauru Government for the refurbishment works for all courts on the island, and they include courts in Meneng, Aiwo, Boda, Tenik and Yaren. With Australia's continued support to Nauru's sporting facilities and community programs, I look forward to seeing the growth of community participation in sports, an important outlet for our children and to develop healthy habits for future life. The Waboi Court was the first to be completed. The work on the venue took roughly 2 weeks to complete, and it was contracted to MR Construction. The next phase will be to refurbish the tennis court. The people of Ubenide will once again have access to quality sports facility, thanks to the Nauru and Australian governments. Zarina Tongangai. Three.